Siwak Lotha Colony, Dimapur te ekta ghor julishe January 22 sam 6:30 PM nishina te. Jui ula homoi colony youths aro fire brigade khan thik time te ahia nimite jui tu alag ghor te spread nahua age prevent kuri dishe. Jui tu kinika shuru hoishe etu kobole napare koishe. IB etu laga ground report sabo reporter Aduna logote. Notun saal 2024 moikhan log pai kena aro Dimapur te aji bi ekta ghor jula laga moikhan jani paise. Just recently, tate Khermal te bi ekta ghor julai ase aro this time notun saal ulai kena aro yate Siwak Lotha Colony te aro ghor jula laga second time moikhan etia witness kuri ase. Hornbill TV hoile bi yate aji spot te punchi na ase. Moikhan jani paise ki around 6:30 PM nisna te ghor jula laga hoile bi moikhan bi etia punchi kena moikhan etu ki hisab te kinika hoina jui tu shuru hoise, etu tu moikhan kobo napare. Hoile bi yate ekta aunty ase, immediate neighbors, etu ghor jula laga next te thaka laga aunty ase, to tai logote bi ekta duita details loi sabo. Age te moi 6:30 nisna koise, hoile bi kiman baji, exactly kiman baji nisna te etu jui tu ulai ase aro kun laga ghor ase etu tu? Yate ekta Lotha ase, satini ekta. To, ene 6:30 eneka te jui to lagise na, moikhan bi ghor bhitor te thakise. Manu khan kunba jui lagise koina hala huna pra, moi bi ulai kena ahi kena sa to, jui olop to lagi thakise. To, etu pra manu khan sob jama hua to aro bisi hoi jaise jui to na. Hoile bi colony manu sob mili kena to kiman parise etu modot kurise. Etu pichete fire brigade aha kena hi olop solop pani to kiba kuna etia to kiba hoi jaise na. Acha, acha. Thik ase. Mane, kinika hoina jui tu shuru hoise koise, eku information paise na pa nai? Nai, nai, moikhan to eku information pa nai. Khali manu khan hala kura etui huni kena ulaise. Na ulate, ute aru bura ama baba thakise to, etu pra moikhan to aru bhoi na, chokra, tahan bi kam te jai, kun bi nai ola, kuna aru colony manu ahi kena phat ama baba ke ulai dise na. To jui to ene lagi thakise, aru keneka lagise etu moikhan bi najana. Okay. Sob nijor nijor la ghor te thakise, aru kun bi kiba bi kura nai. Etu ase. Saman khan tu ulabo parise na para nai? Para nai, para nai, eku saman para nai, ha. Para nai saman na. To etu fire brigade khan hoile bi joldi ahi aha nimite parise na, na kinika ase? Youth khan bi, colony khan bi, etu sob manu ekelogte ahi kena etu mithabo parise na kinika ase? 50% to colony manu khan he kiba kurise pani to na, dhali kena, 50% nishina to colony manu modot di kena he komti kuribole parise jui to na, aru to fire brigade aha pichete he, olop solop to fire brigade aha pichete he totally khotom hoise. Acha, etu ase. Acha, mane aji yate ula tu dusra ghor te tu jula nai na ekta bi na? Nai, nai, dusra ghor te eku hua nai. Eku hua nai, dusra ghor sob safe ase ghor to. Etu ase, acha. Okay, thank you, thank you. Thank you. Ekta gas cylinder khan bi thakise koise, etu ekta bi phutis na phutha nai? Nai, nai, cylinder to blast hua nai, ekta bi. Kiman thakise? Charta thakise koise, tai la ghor te na. Charta, hoi, charta thakise koise. Lebi ekta bi blast hua nai. Etu to colony manu khan sob ulai loise bahar te na. Etu para eku hua nai. Thik ase, thank you so much, moikhan ke share kuri dia karne. Aro yate moikhan laga etu colony, Siwak Lotha Colony laga gaonbura bi ase, tai logote bi moikhan ekta duita hudi sabo. Apni etia moikhan aunty pra koa nisna immediate neighbors, colony manu khan joldi ahi kena etu joldi aha nimite etu mithabo parise koise. Kinika apni khan etu response khan tu kinika pai, jani kena yate ahibo parise? First of all, media aro Hornbill TV ke thanks dia ase, apni khan yate ahi kena na kuri dia to. Aro gola bi olop bia ase, hoile bi moi ghor te buhi thakam te, yate la colony manu khan pra ekjon pra moike phone kurise. To phone kura to fire brigade mati dibi koise. To ami bi phat phone kuri kena fire brigade ne phone kuri na takhan bi immediate aise. Takhan bi etu aha pra aro yate laga colony manu khan hoile bi sob manu mili kena modot kuri na etu botabo para to Isor pra, Isor ke bi thanks di ase aro etu colony manu thanks di ase, fire brigade khan ke bi thanks di ase. Acha, apni khan ene police khan hoile bi aina, etia tu moikhan bi dikhi pai ase, to takhan investigation nohoile bi sa hisab te ki pra jui tu ula laga hisab te koi ase takhan? Etia tak to etu la cause of fire to etia tak to unknown ase. Etia tak kun bi dhuribo para nai. Ami bi hudi saisile, aro etu yate laga malik laga ama baba bi bishi bura buri ase. Tai jun bi ekdam shock te ase. Aro takhan bi moi huda hisab to yate takhan bi etia ama to kam pra ahi thakam te ghor toh juli thakise koise, dikhise koise. Etu piche te sob manu ke koi kena, mati kena colony manu khan, etu piche te ahi kena sob manu colony manu para modot kuribole aha ase, etu ase. Ine tai jun la ghor tu kiman taka na nisna julai dina thakibo pare? Etu toh moi bi exactly kobo napare. Hoile bi fire brigade khan para hoile bi, takhan para ki ki paribo, takhan para ena sai kena estimate khan toh takhan para ghor malik khan para kobo paribo etu toh. Etu toh ami khan para toh kobo naparibo. Thik ase, moikhan ke time dia karne. Thank you, thank you. Etu ase aji age te aunty para koi dia nisna, 6:30 nisna te etu jui ulaise koise hoile bi 50% tu yate colony youths khan ahi kena, jani kena youths khan ahi kena etu joldi jui bi tapibo parise koise. Aro etu ekla nohoi na, fire brigade hoile bi quick response takhan etu call pa logot takhan bi jani kena yate ahi kena etu jui tu itya bon kuribo parise. Aro itya tak moikhan hunia hisab te kun bi jokhom hua nai. Etu ghor ase, apni khan ke bi dikhai dibo, visuals, cameraman olop dikhai dibi, etu ghor ase. To age te koa nisna thik colony youths khan time te ahibo para nimite takhan etu jui tu dababole parise. Itya colony youths khan bi hoile bi ahina modot kuri ase. To moikhan jana nisna etu ghor tu bera ghor ase de, aro etu immediate neighbors khan sabi. Immediate neighbors, etu jui tu timely time te joldi ahina mitha nai koile etu ghor khan bi sob julai dibole laga chances thakise. Kintu fire brigade bi aro colony youths khan bi thik time te ahi kena modot kuri kena para karne etu ghor he julabo parise. Nohole age te aunty para koa nisna manu joldi aha nai koile sob etu bera ghor khan, kacha ghor khan he ase, sob eneka julai dibole thakise. Hoile bi kopal bhal ekta side phale saise koile, unfortunately hoi, ghor tu juli ase. Itya tak tu ki hoi na ghor tu juli ase, itya tak tu takhan bi kobo napari koise. Piche te he takhan etu police khan bi ahina takhan enquiry kura piche te ki cause tu etu bisi bhag tu Dimapur te ghor jula laga tu short circuit laga etu suspect kuri thakise. Hoile bi aji laga tu short circuit hoise na, na kinika hoi na etu jui tu shuru hoi jaise, itya tak tu kobo napare. Aro ghor te saman khan julai dia laga bi kiman taka nisna loss hoi thakibo, itya tak tu moikhan kobo naparibo. Takhan ghor malik khan ke huda hudi kuri kena etu tu piche te janai dibo laga kotha koi ase. To aji eneka notun sal ulai kena itya yate Sewak Lotha Colony te ghor jula tu second time hoi ase. Hoshiar thakibo sob manu bi eneka, aro summer ahise koile short circuit nohoile bi eneka aro bishi moikhan jua sal hoile bi ghor jula laga moikhan dikhi pai na ase, icha ase, aro Dimapur te hoile bi eneka aro ghor najula bole. Piche te extra information paise koile aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.